twebwe abagumyabanga bo mu ntara ya Gitega turamutse dukoraniye hano ku rusago rwa mwene data umugumyabanga Ndayishimiye Evariste kugira ngo twifatanye n'umuryango wiwe kwiteka abagumyabanga twamutereye hano mu ntara yacu ku itariki rya 20 z'ukwezi kwa munani mu 2016 aho Imana yadukoresha tukamugomwa ngo atubere urumuri mu kurongora umugambwe wacu CNDD-FDD muri no myaka 5. Imana ihabwa icubahiro. Niteka nyakubahwa kuri mwebwe, niteka ku muryango wanyu, niteka ku ntara yacu, niteka mbere ku bagumyabanga bo mu gihugu cyose. Mu kugaragaza aka kanyamuneza, reka mbere imbere ya vyose tubanze tubahe icibutso kiriko icivugo c'abagumyabanga bo mu ntara ya Gitega, maze muze gusoma ivyanditseko. Ico civugo kizokwame kibabera inkinzo n'inyishu kuri ico cyose kizobabera intambamyi mu kurangura imirimo yanyu. Abagumyabanga b'Igitega dufise icivugo kivuga ngo Gitega Gitega. Rero nyakubahwa ico cyose kizobabera intambamyi muzoce mugasoma iyo mitego yose muzoca muyivutagura. Ningoma yerekana ubutware uburongozi, hanyuma hakaba handitse ko vutura imitego ico cyose kizobagora turazi ko muzoyivutagura. Turabemereye gukomeza umwumvikano, gushira hamwe kugira ngo twunge urunani rw'ibikorwa vy'iterambere, maze mu mwaka wa 2020 tuze turonke ico duhaya kiboneka tuzoba twaranguye, aho tuzoza gusaba amajwi abarundi bose kugira ngo basubire kwizera umugambwe CNDD-FDD ngo urongore Uburundi muri iyi myaka 5 izoba yimirije. Twebwe abagumyabanga bo mu ntara muvukamwo twaranezerewe cyane no kubona intara yacu ariyo yatewe iteka ngo itogwemwo uburongora ibikorwa vy'umugambwe ku rwego rw'igihugu. Tubemereye rero kubashigikiza ibikorwa na cyane muri wa mugambi w'iteka wo kubaka inyubakwa y'igorofa 18, tukaba kandi twarumvise ko izokubakwa ngaha mu ntara ya Gitega. Kugira ngo tugaragaze ako kanyamuneza kingene twanejerejwe n'amabanga mwashinzwe, twagomba kubasaba mwe n'umuryango wanyu muvyaguruke mushike hajya kw'irembo tubakuritire ya nka twabemerera. Kwisima yazobura ico tumara akariho gashikanwa k'abagumyabanga bo mu ntara ya Gitega. Imana ibareza gire.